Feliz, feliz, felizmente. Bon bini den bo programa, nos programa. Awe un programa special, The Great Awakening. Un felizmente pa tur esnan ku ta den sintonia i tur esnan ku lo bai wak e video aki durante dia i simana. Shonnan felizmente bo sirbidor Glenn Silvani awe riba djadomingo, kual no ta nos dia di tin e programa aki, pero nos a disidí hasi un programa spesial en konekshon ku e programa ku nos ta bai tin mañan, anto pa nos promové esaki. I tambe nos tin algu ku nos kier a kompartí ku bo den e programa spesial aki. Un felis, felis meinta pa tur esnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Danki pa ta den sintonia. Anto nos ke laga bo sa ku nos ta riba YouTube tambe riba nos mesun pagina The Great Awakening. Dus nos ta bezig ta live stream simultaneamente riba e dos diferente plataformanan aki. Shownan felis meinta. Nos programa a kuminsá dia promé di yanüari, nos a tin nos promé programa. Anto durante luna di yanüari nos hasi un programa kada dos siman. Kada dos siman, pero despues e programa a kuminsá bira tur siman pa motibu ku nos ta hañando personanan ku nos por entrevistá den nos programa. Anto nos ta sumamente kontentu pa esei, pa motibu ku nos ta pidiendo hendenan ku tin eksperensianan ku ta kuadra ku e e programa pa drenta den kontakto ku nos i asina nos por entrevistá nan etcetera etcetera. Manera bo esnan sa kaba ku e programa aki ta un programa ku ta habrí pa asina nos por eksplorá spiritualidat den su totalidat. Dus nos no ta pone limite. Antes nos tabata ta limitá nos mes den e kuadro di simplemente Beibel, iglesia, pero den nos journey spiritual nos a bin, esta ami personalmente a bin Descubrí hopi cosnan hopi amplio cu a cambia mi perspectiva y mi view riba spiritualidad. Anto mi view ta cu bo no por pone limite na dje. Bo mester ta open minded pasobra tin asina tanto cos den e mundo ey cu nos no sa pa motibo cu nos a wordo limita te cu na e boundariesnan di Bijbel i i religion. Anto door ku manera gran mayoria di boso sa ku mi a sali for di e mundo di iglesia. Anto m'a bai eksplorá pa mi mes. Anto den e proseso ei m'a bin siña masha hopi kos ku mi no tabata sa, pero ku mi ta supos di sa. Anto pa e motibu ei m'a haña asina tantu importante dor di e kambio ku el a hasi den mi bida personal ta importante pa mi share esaki i tambe habri un plataforma òf hasi mi plataforma un plataforma ku esnan ku tin eksperensianan muchu mas ayá ku ami i nos pa bini den e programa i splika nos, hasi nos konosí ku e mundu amplio spiritual ei. Dus einan nos ta. Anto p'esei nos tin e plataforma aki ku yama The Great Awakening. Pa bo por komprondé e mundu spiritual sin limit'ei, bo mester lanta fi soño. Nos tur ku ta den e mundu aki mester yega na e lugá kaminda nos ta lanta for di soño. Ke mende nos ta wake up pa asina nos por komprondé e mundu spiritual. Anto un dje manera m'a deskubrí pa bo hasi esaki ta, mi ta muchu seka di mi mic, un dje manera pa bo hasi esaki ta ku bo tin ku yega na e lugá kaminda bo tin ku puntra ken mi ta? Who am I? Ya? Anto no pone no pone restrikshon na e kontesta ku bo tin ku haña. Anto un hende a splika e kos aki masha bon mes. El a bisa, na momento ku bo puntra ken mi ta, laga e silensio kontestá bo. I love that. Na momento ku bo puntra ken mi ta, keda ketu laga e silensio kontestá bo. E asuntu di awakening ta un kos masha simpel mes, pero e ta parse kompleks pa motibu di e forma ku nos a wòrdu kondishoná den nos mente pa motibu di religion, pa motibu di iglesia, etcetera, etcetera, etcetera. So, nos tur ku ta riba e planeta aki ku yama Tera tin un responsabilidat pa haña sa ken nos ta. I pa bo haña sa ken bo ta, bo no mester pone limite na bo mes. Bo mester pone limite na e ser ku bo ta. Kiko mi ke mende ku pone limite? Tur lokual ku bo a wòrdu kondishoná kuné tokante spiritualidat, bo tin ku break bo mes lus for di dje. Bo tin ku permití bo mes pa break bo mes lus, pa bo por deskubrí ken realmente bo ta i e unlimited unlimitedness di e spiritual world, bo tin ku detach bo mes for di e pensamentu ku bo tin òf ku a wòrdu butá riba bo religiosamente. That's the only way. As long ku nos ta attached na nos experiencia cu a wordo buta riba nos. Dicon mi ta bisa cu a wordo buta riba nos? Pasobra ta esey ta e realidad. Nos a wordo condiciona di kere e mundo spiritual di un forma. Ok? Pero e ta mucho mas amplio. Hopi cos cu mi no tabata sa, maña sa. Hopi cos cu mi no tabata kere, cu mi no tabatin mag di kere, Ora ku mi a disidí nan mi bai studia nan, mi a bin haña sa masha hopi kos mes. Ok? So that's very important pa nos komprondé e realidat ei. Pasobra um, nos ta pèrdè di gana as long ku nos ta tene na e manera ku nos a wòrdu kondishoná. Ok? Esaki ta bo programa The Great Awakening special. Dikon? Pasobra nos programanan ta tur djaluna. Tur djaluna meinta. Mañan nos tin un programa cual nos ta bay anuncia un beki. Um, de facto, riba e pagina aki bo ta mira caba um, ke cua. Pasobra nos ta manda un invitacion of un, un promocion pa anuncia for di ayera di e programa di mañan. Normalmente nos programa ta ocho ora y meinta, pero mañan e ta 10 or di meinta pa motibu ku nos ta tene kuenta ku e orario ku nos guestnan lo por. As long ke ta meinta si. Ok? Un felis meinta pa Janine Inacio, Donna Martina, Ingrid Mercelina y e otronan cu mi no ta mira, pero cu t'ey si. E otronan cu mi no ta mira, pero cu t'ey si. Ke pasa aki? Kiko a pasa aki? Felis felismente. Awe mainta mi kier bay papia riba un topico masha interesante. Cual topico? Ya, ok, nos ta bek. Si, cual topico? Nan mi wak cu e. Mi a titula e programa, pero mi a nota ku no ta parece aki riba nan. Mi a titula e programa ku nos no ta aki pa bai shelu. Nos a bini aki pa trese shelu na tera. Nos ta shelu. Ok? Nos no ta aki pa bai shelu. Nos a bini aki pa trese shelu aki na tera. Ami i abo ta shelu. Si bo ta aki, mi ke pa bo sa ku bo ta welcome pa komentá òf hasi pregunta riba e durante e programa aki. Ok, so bo por hasi bo pregunta liber riba nos página i duna bo komentario. Nos ta nos no ta aki pa bai shelu. Nos a wòrdu kondishoná pa kere Òf a wòrdu bisá na nos pa medio di e religionnan ku tin, ya, ku nos tin ku biba un sierto manera pa nos por agradá Dios, pa nos bai shelu. Si no, nos ta bai fièrnu. Oke? Anto. Di lokual ku mi a bin ta eksperensiá òf siña ultimamente ku tur e lokual ku a wòrdu siñá na nos no ta korekto. Ok, anto bo sa e título di e programa di awe ku ta Nos no ta aki pa bai shelu pero nos a bini pa trese shelu na tera. Ami i abo ta shelu aki na tera. Mi ta bai duna bo un teksto ku nos tur konosé ku ta konfirmá e lokual ku mi ta bisa bo aki. Ok? Nos no ta e lokual ku nos ta kere ku nos ta. Nos ta sernan divino, ami i abo. Nos ta sernan divino. Ok? Nos no ta un alma perdí ku mester di salbashon. Nos no ta un alma perdí ku mester di salbashon. Nos ta un, nos ta un alma, un ser ku a bini aki pa eksperensiá. E planeta Tera aki, den e kurpa aki. Apesar ku nos ta den e kurpa aki, e kurpa aki no ta nos. Anto, e eksperensia ku nos tin den e kurpa aki ta simpelmente pa nos eksperensiá lokual ku nos mes a skohe pa bin aki pa eksperensiá. Pero nada ku nos pasa dor di e bida aki no ta kambia ken nos ta. E ser ku bo ta ta sumamente bunita, perfekto, divino. Nada ku bo eksperensiá akinan no ta kambia bo ser, bo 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 lus ku bo ta, bo divinidat ku bo ta. Never. Ok? So, Mi ta bay duna bo e texto cu ta conoci pa bo, anto pa mi splica e titulo Nos no ta aki pa bay cielo. Nos a bini aki pa trece cielo na tera. Ami cu abo ta cielo. Bo ta corda e oracion di Jesus? E orashon ku el a hasi, el a bisa, i mi ta quote, Ora bo ta, ora bo ta hasi orashon, hasi orashon asina aki. Hesus a bisa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini. Bo boluntat sosodé na tera kon meskos ku shelu. Laga bo reino bini i bo boluntat sosodé na tera meskos ke ta na shelu. Mi ke duna bo tempu pa bo medita riba lokual ku bo a kaba di bisa ku ta konosí pa bo pero nunka bo no a para ketu riba dje. Ami duna bo e titulo atrobe, Nos no ta aki pa bai shelu. Nos a bini djaya pa trese shelu na tera. Ami ku bo ta shelu. E planeta aki ta un universidat. Planeta Tera ta un universidat. Di tur e planetanan ku ta eksistí den universo, planeta Tera ta esun mas dense, esun mas heavy, esun mas pisá. Pa nos ku ta sernan divino bini i eksperensiá. Mi ta papia poko poko pa bo por kapta lokual mi ta bisa. Si bo para ketu i puntra bo mes e pregunta ku mi bisa den kuminsamentu, Ken mi ta? I bo permití silensio kontestá bo, Bo ta mira kon bo ta lanta fe soño, anto bo ta kuminsá komprondé sierto kosnan. Bo ta mira kon bo ta kuminsá make sense out of things. Bo mester ta willing pa ta open minded si. Bo tin ku liberá bo mes for di tur lokual ku bo ta kere ku bo sa. Ora nos a bini den e mundu aki, nos a bini knowing. Pero nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos nos no sa. Ora nos a bini den e mundu aki, den e bida aki, riba e planeta aki, nos a bini sabiendo. Pero nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos no sa. Awor esaki sí mi ta bisa, una ves Ba skohe pa bini aki, anto ba drenta aki, amnesia tin ku dal aden. Pero esei ta nifiká ku bo no ta suppose di sa. Siman pasá, si bo no a wak e programa di siman pasá, nos ta tin un entrevista ku Dianta. Dianta Rodriguez Pereira. E ta un light worker. Anto Dianta su experiencia ta cu e no ta tin cu awake. Ora el a drenta den e bida aki el a keda awake. Ke men e tabata sa ken e ta ta prome cu el a drenta den e bida aki, prome cu el a nance den un curpa. Anto e tabata sa, e por spliká bo tur kos for di su promé ku el a nansa bini abou. It's possible. Anto bo sa ki ta e kos? No ta un eksperensia ku bo ta bisa, un hende a konta mi. Bo ta papia ku un hende ku tin eksperensia. Anto pa motibu di esei e ta tin diferente giftnan. Su su conscious ta importante pa bo pa bo komprondé ku dianta e tipo di personanan aki nan ta nan ta den e kurva aki nan ta mesun kos ku ami ku bo. Pero dor ku nan ta awake, nan ta mas, mas, komo ta bisa, nan, nan consciousness ta mas, mas amplifiká. Ok? Pasobra nos ta divine. Na momento ku nos ta, nos ta konektá nos mes, nos ta kere ku nos ta e kurpa, nos ta limitá nos kapasidatnan. Ok? So, laga nos bai bek atrobe na nos título. E título ta Nos no ta aki pa bai shelu. Nos a bini aki, nos a bini aki pa trese shelu na tera. Ami i abo ta shelu. Ami i abo a bini aki pa trese shelu. Ami i abo su tarea ta pa deskubrí ku nos ta shelu, pa asina nos por hasi aki shelu. Awor nos bisa shelu, nos ta referí na kiko ta e karakterístika fundamental di lokual ku nos ta yama shelu. Stimashon inkondishonal. Nos tarea akinan, nos di dos tarea despues ku nos deskubrí ken nos ta, nos tarea primordial akinan ta pa tur lokual ku nos ta hasi nos ta hasié for di punto di bista di stimashon inkondishonal. Tur eksperensia ku nos eksperensiá aki na tera, nos mester eksperensi'é For di e punto di bista di stimashon inkondishonal. Tur lokual ku nos ta mira pasa dor di nos, nos tin ku mir'é for di e wowo di amor, stimashon inkondishonal. Tur e manera ku nos tin ku deal ku hendenan ku ta trata ku nos e manera ku kisas nos no ta gusta, nos tin ku deal ku e eksperensia for di e punto di bista di stimashon Incondicional. That's it. Laga nos ban wak e teksto di Hesus. Nos ta, ora boso ta hasi orashon, hasi orashon asina aki, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini. I bo boluntat sosodé na tera meskos ke ta na shelu. Dios un krea shelu. Shelu no t'ei pa nos bai ayanan. Nos ta ayanan kaba. Nos ta shelu. Ok. So, kon nos por jumpstart e experiencia di ami bira shelu aki na tera? Door di awake. Door di lanta for e soño. Lanta for di soño despues ku bo puntra ken mi ta? Anto bo ta deskubrié door di permití silencio Kontestá bo. No buska pa sa ken bo ta fuera di bo. E úniko manera pa bo haña sa ken bo ta, ta denter di bo. E Glenn ku bo ta mira aki ta un vessel, e ta un vas di e persona divino ku mi ta ku bo no ta mira. E persona ku abo ta mira den spil ta un vas ku ta karga e real soul ku bo ta den e vas ei. Nos a wòrdu kondishoná pa biba nos bida, eksperensiá e bida aki riba e planeta Tera aki. dor di e persona ku nos ta mira den spil. P'esei nos ta struggle tantu asina. Pasobra nos ta biba nos bida basá riba lokual ta eksterno. Kaminda e mester ta the other way around. Nos eksperensia, nos resultado eksterno mester ta basá riba nos eksperensia interno. Anto na momento ku nos yega na e realisashon ei, anto e ora ei nos ta nos ta promové shelu aki na tera. Kada bia, kada bia ku den bo pensamentu bo pensa Stimashon, bo ta tresiendo shelu aki na tera. Kada bia ku bo pordoná, bo ta tresiendo shelu riba tera. Bo ta promo, bo ta, mi ke usa e palabra trese. Bo ta iluminá. Bo sa manera, wak, kada un dje konan ku mi bisa aki ta manera un piedra ku bo ta laga kai den awa, anto e ta krea un ripple effect. E ta kuminsá chikitu asina aki, anto e ta keda amplia den henter e awa. Na momento ku mi ta hasi e programa aki, mi ta hasiel for di e punto di bista di stimashon inkondishonal. Anto e ta trese ripple effect. Pa kada persona ku ta bezig ta mira mi awor aki i nan kapta e mensahe aki, Nan ta eksperensiando shelu. Na momentu ku nos yuda un hende den nesesidat, e hende ta eksperensiando shelu. Nos ta bisa ta plama shelu aki na tera. Na momentu ku nos pordoná, na momentu ku nos tin kompashon, na momentu ku nos tin komprenshon, na momentu ku nos tin pasenshi, na momentu ku nos duna un man di yudansa, na momentu ku nos trese konsuelo, na momentu ku nos duna un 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 sosten, na momento ku nos ta duna un knowledge, na momento ku nos ta kompartí nos bienesnan, tur eseinan ta trese ripple effect di shelu aki riba e planeta Tera. Anto esei ta nos responsabilidat. Na momento ku hende ta hasi malu ku nos, nos ta pordoná nan, nos ta mira nan for di e wowo di stimashon inkondishonal, nos ta promovendo shelu aki na tera. Laga bo reino bin i bo boluntat sosodé aki na tera meskos ke ta na shelu. Kiko ta e boluntat di e reino di Dios? Pa nos biba un bida ku ta kargá òf ku ta inspirá ku stimashon inkondishonal. Mi ke pa bo sa, e lokual ku mi ta splika bo ke ta parse difisil dikon pasobra nos ta biba nos bida eksternamente. Si bo mira ora ku un hende hasi un kos robes ku un otro hende anto e manera kon esun ku a sinti e ofensa ta reakshoná ta pa motibu ku e no sa ta ken e ta. Na momento ku bo sa ta ken bo ta, bo ta komprondé ku e hende ku a ofendé bo ta hasié for di un punto di bista di ignoransia e tambe. Anto bo ta mir'é, apesar ku el a ofendé bo, bo ta mir'é ku e wowonan di stimashon inkondishonal. Si mi bisa ku ami i abo A bini aki pa trese shelu aki na tera, kende ku nos ta shelu, ami i abo ta divino i ta papiando ku tur hende. So, what if nos tur mira tur hende komo un divine soul? Asta esnan ku ta hasi malu. Asta esnan ku ta hasi malu ku nos. Den e bida aki na tera, nos konosé bon i malu. Den e bida divino, no ta eksistí bon ni malu. Ta eksistí stimashon inkondishonal. Period. Mi ke pa bo sa, bo no mester hasi nada pa bo wòrdu stimá, pasobra bo ta stimá kaba, inkondishonal. Pero Glenn, mi mester wòrdu salbá? No, bo no mester wòrdu salbá. Nos a wòrdu kondishoná pa kere esei. Bo no mester wòrdu salbá. Dikon? Bo ta unu ku Source, lokual ku nos ta yama Dios. Unu bo ta kuné. Den e mundu spiritual, nos no ta separá for di Dios. Den e mundu spiritual, e personanan ku ta tin un NDE, NDE ta nifiká Near Death Experience, m'a studia sentenares di nan. Tenda. Mi tin buki ta lesa ta studia. Ora ku nan ta tin nan near death experience ku nan a bai, ke men a bandoná e kurpa terenal aki, anto nan a bai den e divine realm. Mes ora nan a sinti ku nan ta na kas. Tur ta bisa bo mesun kos. Anto nan ta sinti ku nan ta aki anto Dios ta, nan ta sinti ku nan ta Dios, ke mende nan ta uno ku Dios. Anto nan ta sinti e stimashon inkondishonal ku mi ta papia di dje aki, nan ta sinti ku nan ta parti di dje, nan ta stimashon inkondishonal, lokual ku ami i abo ta. Nos no mester di duna stimashon inkondishonal, nos ta stimashon inkondishonal, ami i abo. Nos ta. Pero nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos tin ku duna. No, bo ta. Dios ta Dios. So si ami ku abo ta unu ku Dios, nos ta parti di Dios, nos ta tur lokual ku Dios ta. E lokual ku mi ta bisa bo aki ta simpel pero nos mente tin ku proses'é dikon pasobra nos a wòrdu kondishoná. Kuantu aña bo tin? Binti aña? Trinta? Kuarenta? Sinkuenta? Setenta? E kantidat di aña ku bo tin asina tantu aña bo a wòrdu kondishoná pa kere otro tokante di Dios. P'esei, pa hopi di nos, ora ku bo tene un mensahe asina aki pa promé bia, e ta difísil pa bo por kapt'é, pero bo tin ku surrender. Bo tin ku surrender anto open your heart. Not your mind, your heart. Anto permití bo mes absorbá algo ku ta diferente. Anto esei ta kambia bo bida. Laga bo reino bini i bo boluntat, kita Dios su boluntat? Pa e mundu, e mundu no, e planeta aki ku yama Tera ta shelu riba tera. Anto kon e ta hasi esei? Ami i abo ta shelu aki na tera. Pero nos a wòrdu, nos. Den e kurpa ki nos ta kapas di ta fièrnu riba tera. E fièrnu ku bo ta pensa ku bo tin ku bai ei, ta abo so por krea. Dios no a krea, Dios no a krea fièrnu. E úniko ken ku ke ta krea fièrnu. Si bo ta kere den fièrnu, e ta eksistí. No ke ta, no ke ta eksistí, kila wòrdu kreá. No tin un lugá pa destruí Dios. Dios no traha un lugá pa destruí su mes. Dikon bo ta bisa asina, Glenn? Dios tin ku bai fièrnu? No, abo. Si abo ta kere ku bo tin ku bai fièrnu òf si abo ta kere ku hende tin ku bai fièrnu, bo ta kompletamente rubes. Dikon? Pasobra tur hende ku ta riba e mundu aki ta Dios den un kurpa. No lubidá. Si mi puntra bo, Kiko Dios ta pa bo? Mi ta yami ku diferente kontesta. Mi ta bes e pregunta. Si mi puntra bo kiko pa bo ta Dios, mi ke pa bo type e prome kos ku ta bini na bo mente. Kiko Dios ta pa bo? Mi ke pa bo type, mi ke pa bo pa bo type kiko Dios ta pa abo. Kiko Dios ta pa abo? Mei wak ken ta e promé ku ta bay type. Un felismente bo ta den sintonia di The Great Awakening awe den un programa special. Pasobra nos programa normalmente ta riba djaluna. Mañan nos tin nos programa tambe. Mañan ku Dios su poder nos tin nos programa. Aha. Bo sirbidó Glenn Silvani kinan. Mi wak un kos kinan. Kiko pa abo Dios ta? Ki ta e prome kos ku ta bini bo mente? No hende ta bisa reaccionando. Ok. Dios ta tur kos i tur kos ta Dios, inkluyendo abo i ami. E naturalesa ta Dios. Ora bo mira e mundu selestial, shelu, solo, luna, streanan ta Dios. Ora bo mira e animalnan, ta Dios. E tera ku nos ta kana riba dje ta Dios. Tur kos ku ta eksistí ta Dios. Inklusiv abo i ami. Nos ta Dios. Nos ta divine. Nona Dorsenat ta bisa, Bon dia Glenn, Dios ta e fuente di bida na cual humanidad ta conecta. Ta completamente di acuerdo. Mi ta bay, mi ta bay pone, mi ta bay dreche un tiki, Nona. Dios ta e fuente di existencia. Tur kos ku ta eksistí. Tur. E palabra ki ku bo mester a pone nona ta Dios ta e fuente di tur. E palabra tur ei, three letter word ei, T-U-R, ta un container e ta. Dios ta tur kos, anto e ta e fuente di tur kos ku ta eksistí. tur kos ku ta ku ta na bida. Ami i abo. So, djis imaginá bo awe despues di e programa aki, bo kuminsá mira tur hende komo tal. Komo kiko, Glenn? Dios. Nos ta Dios den un vas ku yama un kurpa físiko. Anto si abo ta Dios i ami ta Dios ta nifiká nos tur ta unu. Nos no ta separá for di otro. Ami no ta separá for di Nona. Mi no ta separá for di Linda. Mi no ta separá for di Ingrid. Nos ta uno. I na momento ku nos yega na e realisashon i nos focus riba e realidat ei, shelu ta kuminsá luminá tera. Tin asina tantu kos ta pasa riba e planeta aki ku nos ta bisa ta malu, pero tin asina tantu kos ta pasa riba e planeta aki ku ta bon. De fakto tin mas tantu kos ku ta pasa riba e planeta aki ku ta bon, pero nos a wòrdu kondishoná pa focus riba e kosnan ku ta negativo. Dikon? Pasobra nos ke biba un bida ku ta solamente positivo. Nan splika bo, e negativo ku e positivo tur ta importante. De fakto e kosnan negativo ta yuda trese e kosnan positivo. Tragedia i kaos semper ta pone ku lo mehor ta sali for di hende. E e e parti divino ta sali for di hende. Ora tin tragedia, ora ku tin kaos, ora ku tin problema, ta nanse pordon, kompashon, komprenshon. Anto hende ta yega na e realisashon di e realidat di nan eksistensia. Anto nos ta eksperensiá muchu mas tantu. Dikon? Den e mundu spiritual, den e mundu spiritual tur kos ta stimashon inkondishonal. P'esei nos tin ku bini aki riba planeta Tera pa nos eksperensiá. Eksperensiá kiko? Lokual ku aya no ta eksistí. No ta eksistí sufrimentu kaminda ku nos ta pertenesé. Lokual ku nos ta yama shelu. So, unda nos por eksperensiá ekspreshon di stimashon inkondishonal? Wak, kaminda tin hende ta biba ku ta stima otro, ta un eksperensia bunita. Pero ta mas bunita ora ku bo ta biba ku hende ku no ta, ku tin ora nos ta haña ku no ta bale la pena stima nan, pero nos ta stima nan tòg. Wow, that's a great experience. Bo di akuerdo ku mi? Nos no ta aki pa bai shelu. Nos a bini aki pa trese shelu na tera. Ami i abo ta shelu. We are divine. Hesus a bisa, Dios, Source, su boluntat ta pa su reino ta aki na tera meskos ke ta na shelu. So, si esei ta e punto, dikon nos ta hansha pa bai shelu anto? Religion nan ta biba un bida pa nan bai shelu. Mi konklushon di religion, ora mi papia di religion mi ta papiando di iglesianan. Ora iglesianan ta papia tokante rapture, nan ta papia tokante bo tin ku biba un bida pa bo no bai fiernu, etcetera. It's fear based. Fear based. Si bo tin ku biba un bida di tal manera pa bo no pone Dios rabia, ta nifica fear. Si bo tin ku biba un bida un manera pa bo no tin ku bai fièrnu ta nifiká fear. Ke men di religion ta nifiká mi ta biba un bida di miedu. Mi tin miedu pa mi no hasi esaki pa pa mi no haña mi ku Dios tin ku rabia ku mi òf pa mi bai fièrnu. Nada. Skucha mi shona. Si bo no skucha nada, skucha e kos aki. Nada ku bo hasi akinan òf lag'e hasi òf keda sin hasi no ta kambia Dios su stimashon pa bo. Dikon? Pasobra Dios ta stima bo, Dios ta abo. Abo ta stimashon. Ok, Nona Dorsen, Dorsenat ta hasi mi un pregunta interesante. Glenn por splika kiko ta pasa na momento ku un hende muri? Debí ku nos a wòrdu siñá ku ta sea shelu òf fièrnu bo ta bai. Big time! Ora un hende muri, Laga nos analisá e palabra muri un ratu. Ora ku nos ta papia tokante muri komo hende, den e fase aki, nos ta papia tokante di e kurpo aki no tin bida mas. E uso di e kurpo aki, e uso di e vas aki a yega na su fin. Pero abo nunca por muri. Laat mi ripiti mi mes. Abo nunca ta muri. Mesun cos cu ora cu un hende nace, nan tin cu kibra su, nan tin cu corta su, como ta bisa? E, e locual cu ta pega na e placenta. Con nan ta yama atrobe? M'a lubida. Mi lastu yu ku m'a haña ta trinta i piko aña pasá. Ok. Dice ki Wendy por skibia pa mi? Navelstreng. Meskos ku ora un hende nase nan tin ku kòrta su lombrishi, na tin palabra na papiamentu, nan tin ku kòrta su lombrishi, ora ku nos bandoná e kurpa aki, tambe tin manera un lombrishi, pero e ta spiritual, bo no ta mir'é. E ta wòrdu kòrtá. Anto e alma ta bai kaminda e ta pertenesé. Pasobra e planeta aki ta un universidat kaminda e alma ta drenta akinan pa e eksperensiá. Anto, mi ke pa bo sa ku tur hende ku ta riba e planeta Tera aki, tur hende ku bo ta mira, no ta aki djis pasobra nan nase, nan ta aki pasobra nan a plania pa bin aki. Anto, ora bo mira un hende ta sufri, òf ora bo mira un hende den doló, òf ora bo mira un hende ta eksperensiá loke sea ke ta eksperensiá, Bo no mester tene duele di dje. Ta importante pa bo tei p'e, pero bo mester tene duele. Dikon? Pasobra ta lokual ku el a skohe. E ta e ta sirbiendo e propósito dikon el a bini aki. El a bini aki, el a skohe pa nanse den e famia ku el a nanse, den e sirkunstansia ku e famia ei ta, pasobra ta e a skohe. Pasobra tur alma ku bini akinan tin ku ta manera nan ta traha un kontrakt. Mi ke hasi esaki, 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 mi ke eksperensiá esaki, esaki, esaki. Ora bo mira un hende ta sufri, e ta un bunita soul. Sin ta nifiká ku si hende ta sufri mi no tin ku yud'é. Pero mir'é komo un soul ku ta eksperensiando lokual ku e a skohe. Pa mayoria di bosnan ku ta pensa ku bosnan ta struggle, realmente bo no ta struggle. Bo ta eksperensiando lokual ku bo a binki pa eksperensiá. Pero na momento ku bo deskubrí kiko bo a bini aki pa hasi, anto bo deskubrí ken realmente bo ta, e ta duna bo peace. Pero nos a wòrdu asina tantu kondishoná ku ora ku nos ta biba, nos ta biba den un mundu. di dualidad. Riku, pober, bon, malu, ariba, abou. Anto ora ku nos ta sinti nos ta biba un bida pober, abou, malu, nos ta sinti nos malu tegenover di esnan ku ta riku, haltu, bon. Dikon? Pa motibu ku nos no sa ken nos ta. Anto nos ta drenta den un mente di kompetensia. E ta mihó ku mi. No, nos niun no ta mihó ku otro. Nos tur ta the same energy di source. Den e kurpa aki nos por baha nos energia. Pero meskos ku nos por baha nos energia nos por subié bek. Kon? Dor di awake. Puntra ken mi ta i laga e silensio kontestá bo. Laga e silensio kontestá bo. Mi ta spera ku bo ta kaptando lokual ku mi ta bisa. Pa esnan ku e mensahe aki ta algu nobo, it's a process. Don't fight it. Just be open minded and surrender. Ok? So, morto no ta un realidad pa nos niun. Nos niun no ta muri. None of us. Nos tarea. Ora ku bo mira, ora ku bo bai entiero, ora ku bo bai entiero di un persona, e hende ku bo ta mira den e graf ei no ta e hende. Ta e kurpa ku e hende tabata ta den dje. E hende t'ei. He or she will never die. No tene miedu di e dia ku bo tin ku bandona bo kurpa, lokual ku nona ta yama morto. E dia ei ta dia ku bo ta bai kas. Un di e otro kosnan ku e hendenan ku a haña near death experience tur ta bisa ora ku nan bandoná nan kurpa ku nan bai den e divine, den e energia divino ku nos ta yama shelu, un di e kos ku nan ta sinti ku nan ta na kas. Mesora. Anto nan ta nan ta mira, ora ku nan mira e e e hendenan ku ta bin risibí nan, nan ta rekonosé nan. Anto mayoria nan ta hendenan ku a ku nan ta rekordá ku a fayesé durante nan bida aki na tera. You will never die. Anto un otro kos ku Nona a puntra, Sea nos ta bai shelu òf fièrnu? Shelu i fièrnu ta lokual ku abo ta krea, si bo ta kere den dje. Un bia mas, mi ta bisa nos ta bai den lokual ku nos ta yama shelu. Pero realmente n ta shelu. Nos ta yama e shelu, pero realmente n ta shelu. Pero si bo ta kere den shelu prome ku bo bandona e kurpo aki, bo ta eksperensia shelu. E ta bira bo realidat. Si bo ta kere ku kisas bo ta bai fiernu, tambe bo ta bai fiernu. Pero no ta Dios a krea fiernu, ta abo ta krea. Dikon? Pa motibu ku meskos ku den e mundu aki, tur lokual ku bo ta eksperensiando tabata kre'é. Tur lokual, wak, lokual ku nos pensa nos ta krea. Anto den e bida aya, e ta sosodé instantáneamente. Manera ku bo pensa algu, E t'ei. Mesun kos, esaki ta un otro kos ku nan ta eksperensiá. Na momento ku nan ta pensa un pregunta, e kontesta ta bin. Dikon? Pasobra aya nos kon konsientemente nos ta amplifiká. Akinan nos ta limitá. Nos ta den tres dimenshon. Tur kos ta dualidat. Ayanan e dimenshon ta amplio. So, bo ta mira muchu mas amplio. Ayafó, bo ta mira bo pasado, bo presente ku bo futuro instantáneamente. Visual. Bo oido ta muchu mas amplio. Dikon? Pasobra bo no ta limitá na un kurpa físiko. Nan mester un pregunta nona. Di akuerdo ku enseñansanan, si un hende bai fièrnu, ki ta pasa kuné? Ki ta pasa ku un hende na momento ku e bai fièrnu? Di akuerdo ku enseñansanan religioso, iglesia ki asina, ki ta pasa ku e hende ora e bai fièrnu? E por sali. Ta nifiká ku e ta pèrdí eternamente. Esei nos a siña. Pero esun tiki hendenan ku ta tin NDI ku a bai fièrnu, so nan a bai fièrnu pasobra nan a kere den fièrnu. Nan ta tin asina tantu miedu ku nan a bai fièrnu. Nan a krea nan propio fièrnu. Tur a sali for fièrnu. Exactamente. Fiernu ta existi pa esun ku ta kere ku ta existi. Kualke hende hoy ku ta kristian ta bisa e e Glenn aki ta papia ku e diabel, diabel ta pone papia kos, mi ta komprende. Pasobra asina bo a wòrdu siña. Mi ta tuma hende na malu. Si bo ripará, den mi programa mi no ta husga niun hende, mi no ta kondená niun hende, mi no ta ataká niun hende, niun, mi ta papia lokual ku mi tin ku papia. Anto mi ta purba pa mi no ofendé niun hende, pero tin hende ta sinti nan, lo bai sinti nan ofendí. Pero si bo ta open minded i para ketu pasobra wak, nos ta divine, nos ta sumamente inteligente. Na momento ku nos permití nos mes wòrdu kondishoná, nos ta hòrta nos mes di nos propio inteligensia divino. Mi ke pa bo sa ku bo ta, bo no mester wòrdu stimá. Stimashon ta abo. Abo ta stimashon. Bo ta un bunita soul. Bo ta un alma precioso, bunita, divino. Unda cu bo ta? Na momento cu bo cuminsa mira bo mes como un alma di stimacion incondicional y bo stima abo, Pasobra bo tin ku stima abo. Esei tambe ta algu ku Hesus a bisa. Na momentu ku nan a puntra Hesus, Kua ta e mandamentu di mas importante? Kiko Hesus a kontestá nan? Hesus a kontestá nan, Stima Señor bo Dios ku henter bo alma, mente i kurason. Anto el a bisa tin un ku ta mesun kos ku esei, Stima bo próhimo manera ku bo ta stima bo mes. Bo no por stima bo próhimo si bo no ta stima bo mes. Bo por stima bo próhimo manera bo mes. Wak, mayoria di nos ta trata nos próhimo malu pasobra nos ta trata nos mes malu. Mi ta trata ku bo manera mi ta trata ku ami. Ok? Na momento ku bo stima Dios, bo ta stimando bo mes, pasobra abo ta Dios. Dios no ta sinti su mes ofendí na momento ku nos ta stima nos mes. Dikon? Pasobra Dios ta konsiente ku ami i abo ta e. Pasobra Dios ta stima su mes. Dios, Dios, wak, Dios no mester stima su mes, Dios ta stima sho. Ami i abo tambe. Ami i abo tambe. You get it? E lokual mi ke pa bo, mi ke, mi ta bay pidi bo algu bo. E lokual ku bo ta skucha aki. Lag'é prosesá den bo den bo sistema. Bolbe wak e video aki. Pasobra it's very very important. Ok? Um, promé ku nos bai over Pa conclui e programa aki mi kier a puntra si tin mas hende cu tin pregunta. Bo tin cualke pregunta, don't hesitate. No tene miedo. Haci pregunta. Mi, mi ta contesta locual cu mi por. Mas ami a mira, mi a puntra a nona haci pregunta, mi a contesta. Uh, un feliz minda pa Shulaika Mercelina. Uh, tambe cu ta hunto cu nos. Uh, Zoete suikerbol tambe. Un felis meinta pa Drusela Hans tambe. Danki pa ta den sintonia. Uh, mañan nos ta akinan 10 ora y meinta den un entrevista ku uh, Gabriela Engelhardt. E ta un light worker ku ta bai konta nos di su eksperensia i su awakening i kiko e ta hasi, anto dikon ta importante pa aserk'é pa yuda. Ok, so mañan meinta si bo tin pregunta bo ta kita un bon tempu pa bo hasi bo pregunta djis aki mi ta bek mientras mi ta bai pone e E promocion di e entrevistanan cu nos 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 tabata tin. A nona ta haci un pregunta cu a pasa mi voorbij. Glenn no a contesta mi tocante di con mester mira Bijbel. Djis aki mi ta bin contesta esey, ok? No bai. Y amita nos ta bai tin un entrevista cu un persona cu no ta desconoci pa e plataforma aki cual ta. Ora mi tabata ta mak e experiencia na mei, mi mi tabata sinti momentonan mi ta sinti mi so so bo bo ke sa dikon e kosnan ta sosode, anto bo no sa ken pa bo papia nan kuné. Dus el a keda mi mi verhaal den mi mes. Bon siman, esaki ta bo programa The Great Awakening. Astral projecting ta men di ku bo tin e abilidat E ku bo ta abilidat. of den bo soño tambe hopi di nos tin e abilidat ei pasobra bo ta konektá na bo kurpa na un energetic cord. Ta p'esei ora bo muri e cord ei ta wòrdu kòrtá anto that's it. Bo ta detach di bo body, you go whatever you think that you go. Um, astral projection tambe ta mesun kos. Bo por hasié na soño òf lantá ku bo ta saka bo kurpa hopi bia. Un plataforma kaminda nos a ta krea oportunidat pa laga bo sa ku den e mundu spiritual ta sin límite. Mi ta kere, mi ta kere e prome persona ku a realisá ku mi tin e giftnan aki ta un tanta di mi na Merka, Wincha mi ta yam'el, anto mi oma. Anto mi oma tabata semper hasi mi hopi pregunta, anto mi ta supone ke lo tabata papia ku mi mama tambe, mi no ta sigur, mi tin mi tin un sospecho. Pero mi mayornan a deskubrí eigenlijk hopi trempan ku tin algu about mi ku ta un tiki different. Mi no tabata, ablief? Un tiki místiko. Un tiki místiko, sí. Mi no tabata skondí tampoko, hè. Dus Mi tabata komuniká hopi clear over di kosnan ku mi ta eksperensiá, soñonan ku mi tin, kosnan ku mi ta sinti, premirá, anto ku ta pasa despues, anto ku mi ta pensa, hey, kos aki ta, wow, amazing! Anto, inisialmente mi tabata haña kos super leuk, hè. Dus, mi no tabata pensa, ah, kos aki ta algu straño òf otro hende no ta eksperensiá e realidat aki asina. Mi tabata konta hopi openlijk derover, pasobra mi tabata pensa, ah, ta tur hende tin, E ta tur hende kos ta normal. eksperensiá. Ok, nos ta back den bo programa aki, The Great Awakening, un programa special awe riba djadumingu, y mi ta sumamente contento cu esunnan cu a join nos y cu a aporta na e programa door di haci pregunta y yuda mi corda Lombrishi, navelstreng. Felis meinta. Nona. No na punta Glenn no a kontestá mi tokante di kon mester mira Beibel. Mi no por skohe pa niun hende. Pasobra si mi skohe pa bo, mi ta bira un hende krítiko e ora, lokual ku mi no ke. I'm not that guy anymore. Used to be. Ok? Laat mi bisa bo kiko ami ta kon ami ta mira Beibel, anto ki konseho mi ta duna tur esnan ku ta lesa Beibel of etcetera etcetera. Pa cuarenta aña mi tabata ta mi bida tabata basa den e bariera di Beibel. Mi a basa mi bida cuarenta aña, mi musica, mi bida personal, mi bida matrimonial, mi bida familiar, mi bida di amistad, mi manera di sirbi Dios, mi manera di mira Dios tabata den e barera di Bijbel. Pero despues ku mi a sali, anto mi a bai hasi un estudio di kiko Bijbel ta, di unda Bijbel a bini, anto mi a bin haña sa hopi kos ku no ta lokual ku a wòrdu bisa na mi. Dus awor aki pa mi Bijbel ta un buki importante. Pero e no ta palabra di Dios. Na mi splika mi mes dikon. Bijbel ta un buki importante. Dikon? E ta papia tokante di Hesus, e ta papia tokante di Dios, e ta papia tokante, e ta importante. Anto e ta un buki ku pa siglos i siglos i siglos a afektá e ser humano. Ya? Pero ta importante pa pa bo komprondé ku e siglosnan ku e Beibel a afektá e ser humano tabata ta den e tempu òf e era di miles di añanan kaminda e ser humano a wòrdu kondishoná pa kere Kere sin hasi pregunta. Pasobra tin tempu ku niun hende no ta tin mag lesa Beibel. Solamente esunnan ku ta duna bo e Beibel. Ya. Ami a yega na e realisashon despues di kuarenta aña ku tur lokual ku ta den Beibel a wòrdu duna na mi. Anke mi ta bai studia pasobra mi ta un predikadó, mi ta un teacher den iglesia. Mi ta ta crea sermon, crea lesnan, pero mi ta tin mag di sali for di e boundariesnan di locual cu a wordo siña na ami. Pero ora cu mi a sali for iglesia, mi a bay haci un estudio, anto mi a bin siña cu tin locual cu nos ta yama e palabra infalibel di Dios ta falibel, tin diferente cos cu no ta cuadra den Bijbel. That's number one. Na 2017 mi a bai predica na Holanda, na un iglesia cu tabata ta, semper mi bai Holanda ta ricibi mi cu brasa abri. Anto mi a menciona un palabra, no ta tur locual cu ta scribi den Bijbel Dios a bisa. Anto e pastor a sinti su mes ofendí, e no rabia, pero el a sinti su mes ofendí, anto el a sinti su mes ke tin ku protegá su iglesia dor for di e lokual ku a wòrdu bisá, anto el a lanta, el a kontradisí lokual ku mi a bisa, pero mi a keda ketu pasobra bo no por drenta den diskutishon ku un hende ku no ta na e lugá pa bo diskutí kuné. Hesus a bisa un kos mas importante, anto semper mi ta splika e kos, Hesus a bisa no benta pèrla pa porko. Ta nifiká ku e hende ta porko, ta nifiká un per un perla un porko no ta apresi'é òf e no ta kla p'e. So, bo no ta diskutí ku un hende ku no ta kla pa diskutí riba e kos ku bo esnan ta diskutí riba dje. It's unfair pa e hende. Esei no ta kla. So, pa mi personalmente, locual cu mi sa awor aki di Bijbel, pasobra nona nos ta biba den e era di informacion. Tur locual cu bo ke sa ta na punta di bo dede. Ma bin siña un cos mas importante, como, como cristian den iglesia. Mi tabata sumamente ignorante. Na momento ku bo ta kere ku Beibel ta e bèrdat, period, bo ta ignorante. Laat mi ripití mi mes. Na momento ku nos ta kere ku Beibel ta e úniko bèrdat, nos ta sumamente ignorante. Sumamente ignorante. Pa motibu ku tin henter tin masha hopi informashon tokante di Beibel pa splika nos ku tin hopi kos ku no ta bèrdat. Laat mi splika bo un kos hopi importante. E komo ta yama nan? Historiadónan ku a bai studia e historia di unda Beibel a bini i tambe teólogonan studiá. Si bo hasi nan pregunta nan ta bisa bo Beibel no ta Beibel tin hopi fayo den dje. Hopi kos ku ta skibí den Beibel no ta korekto. Nan mi usa e palabra, no ta korekto. Ok? Pero abo tin ku bai buska pa bo mes. Mi por splika bo algun kos, pero esaki e programa aki no ta p'esei. Ami a bai buska pa mi mes. E lokual a kuminsá awor aki mi a buska pa mi mes. Si bo ta un hende ku ta kere den Beibel asina tantu, anto bo a bai studi'é, bo ta mira ku tin hopi kos ku no ta kuadra. Pero si bo ta un hende ku ta kere den Beibel pasobra a wòrdu bisá na bo djis kere, Bo ta keda ignorante. Ok? So, ami no ta diskutí ku niun hende tokante di Beibel lokual ku mi sa. Mi ta papia òf splika esun ku ta habrí pa mi splika. Mi por mustra bo wak esaki, wak esaki, wak esaki. Pero mi no ta si'e ku ken ku ta. Ku no ta abrí p'e. You understand? So mi konseho pa bo ta, i tur esnan ku ta mira mi, rebishitá e motibu dikon bo ta kere den Beibel. Puntra bo mes, Dikon mi ta kere den Beibel? Bo ta yega na e konklushon ku e úniko motibu dikon mi ta kere den Beibel pasobra a wòrdu bisá na mi ku ta Palabra di Dios. Mi ta bay pidi bo un fabor. No no, i tur esnan ku ta wak mi. Mi ke pa bo kohe tres buki òf sinku buki anto ku e Beibel. Ora bo habri e buki, promé kos bo ta mira ku e buki aki a wòrdu skibí pa tal tal hende. Bo wak atras nan ta bisa nan ta duna bo un splikashon di ken ta e eskritor. Ora bo habri beibel niun kaminda den beibel dilanti no ta wòrdu bisa ku esaki ta palabra di Dios. E ta bisa esaki ta e buki santu. Dios no a skibi beibel. Dios, wak, Dios no ta tin mester skibi Beibel. Beibel pa mi ta un buki. Mesun kos ku kualke buki, pero e ta den e kategoria di religion, teologia. Kiko men di teologia? Logia ta nifiká estudio, teo ta nifiká Dios. So, Beibel ta un buki ku ta estudio tokante di Dios. You understand? Esei ta lokual ku mi por kontestá bo. Tin yen kos ku mi por bisa bo, pero mi no ta bai hasi el aki den. Pa esnan ku ta kere den Beibel, ku e ta palabra di Dios, fine with them. E ta funshoná pa nan, fine with them. Respet. Pero pa mi no, dikon? Pasobra mi a bai hasi mi propio estudio. Ok? Ya. So, m'a kontestá Nona. Um, personan ku ta riba e page aki pero no a, a like e page ainda, ta importante pa bo like e page aki i tambe riba mi um, The Great Awakening YouTube um, subscribí. Esnan ku no a subscribí ainda bai awor aki, bo ta hasi mi un gran fabor. Anto kada bia ku nos tin programa, um, lo bo wòrdu notifiká. Mi kier a invitá tur hende pa join mi mañan meinta 10 or. Nos ta kuminsá 10 pa 10 ku músika. Pa 10 or nos drenta den entrevista ku Gabriela um, Engelhardt. Asina nos papia tokante di su eksperensia, su awakening i su spiritual journey. I kiko ta su praktijk i kon e por yuda tur esunnan ku aserk'é. Ok? Un felis meinta pa tur esunnan ku ta den sintonia i ku tabata huntu ku nos awe den e programa aki. Pa mi tabata ta un honor di tin boso. Danki na Nona ku a aportá tremendamente na e programa aki i tambe Linda, Shulaika, Zoete Zuikerbuil ku a aportá na e programa. Bo sirbidor Glenn Silvani tabata ta aki sirbiendo bo ku gran amor I nos lo sigui bai tin tipo di programanan spesial asina aki riba djadumingu, no tur djadumingu, nos programa prinsipal ta djaluna meinta, ok. Mayoria di boso ta traha den e oranan ei pero semper bo por bai bek riba e, bo bai bek den e programa. Ki ta pasando aki? Bo bai bek wak e videonan. Ok? Es meskos ku esaki. Un bia mas, si bo ta den e programa aki i bo no a like e page aki ainda, like e ya, bo por wòrdu notifiká ora ku nos tin programa. Anto tambe subskribí riba nos YouTube channel. di The Great Awakening pa asina tambe bo por wak e riba nan tambe. Ok? Un bia mas danki ta manera ku mi ke bai pa kaba. Shownan su kos bon. Danki i nos ta topa mañan meinta den un otro programa The Great Awakening. Chao chao.